Кулун тутар ый 31 күнүттэн саҕаламмыт циркэ искусствотын форума хас да хайысханан барда. Циркаҕа Марфа Колесова Расторгуева сырдык кэриэһигэр анаан үлэлээбит хоһо музей буолан арылынна. Италияттан кэлбит Фабио Мантикко диэн ааттаах дойдулар иккардыларынааҕы циркэ фестивалын президенэ онно ис санаатын эттэ. Марфаны кытта мин 2003-2004 сылларга билсибитим. Ол курдук саха артыыстара онно Латина куоракка цирка фестивалыгар ыҥырыллыбыттара. Бу кини кэриэһигэр анаммыт музей кырдьык улахан суолталаах. Маны сэргэ Арктика циркатын сайдыытын туһунан улахан мунньах ыытылынна. Онно уруккуттан тутуллуох буолар циркэ иккис эбийиэгэ бытаарбытын туһунан дириэктир Сергей Расторгуев иһитиннэрдэ. Маныаха билиҥҥи циркэ дьиэтэ тутуллубута 13 сыл буола оҕуста. Бу атын циркалар сразу биһи иккис очередтарын тутан үрдээн билин үлэлии олороллор. Биһи циркабытын хайаан даҕаны олох улахан комплекс буоларыгар ситиһиэхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ улахан коллектив, улахан программалар элбэх улахан сыллардаах кыайан кэлэн баппаттар. Аны икки сылынан Саха сиригэр циркэ искусствота тэриллибитэ 25 сыла буолар. Онон улахан эбийиэк наада. Бу туһугар уонна дойдулар иккардыларынааҕы циркалар дьүөрэлэһиилэрэ өссө сайдарын туһугар аны меморандум диэҥҥэ деятеллэр илии баттастылар. Баҕа санаабытын, икки сочараппытын, туох онно баар буолуохтааҕый, тугунан ол дьарыктаныахтааҕый, ону барытын эбэн биэрэбит. Уопсай маннык комплекс буоларын курдук барыта. Ол комплекс иһигэр дьэ сайдыылаах үлэбит хаҕаланыахтаах. Форум чэрчитинэн Бриллиантовай циркаҕа Ирбэт тоҥ сылааһа диэн ааттаах айымньы бар дьон дьүүлүгэр турда. Артыыстар имигэстэрин, күүстэрин-уохтарын көрдөрдүлэр. Манна Кытай дойдутуттан 2004 сылга кэлбит циркэ иитиллээччилэрэ жонглердаан, акробаттаан талааннарын арыйдылар. Бу спектакль кэпсиир буоллаххына, быйыл уже алтыс сезону барда. Россияны бартын кэрийдибит, Средний Азияны бартын кэрийдибит бу спектакльнан дьоннор наһаа үөрэллэр, сөбүлүүллэр. Сыанаҕа ат сүүрүүтэ, таба тахсыыта барыта бар дьону сүрдээҕин диэн сэргэхсэттэ. Ыраах дойдуттан форумҥа кэлбит ыалдьыттар уонна биир дойдулаахтарбыт ытыстарын тыаһа өрө хабылла олордо. Түмүктээн эттэххэ, Белоруссияттан кэлбит цирковой искусство деятелэ бу спектаклы көрөн баран бэйэтин дойдутугар биһиги биир дойдулаахтарбытын гастролга ыҥырда. Инникитин онон бу саха артыыстара Минскэй куоракка барыахтара турдаҕа. Павел Никифоров, Роберт Абиев, Вести.